Multiplayer Io sono quello a sinistra No io voglio essere il rosso Gioco di squadra 3, 2, 1 Eccoci E 2 Let's go Mi uccido Dai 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 ce la facciamo ce la facciamo Dio de Dio Dovamo swingare qua 1 2 Yes Yeah It was at this moment that he knew He fucked up Splash Dio de Dio Io sto arrivando lì morta Io sono appeso Sono appeso Io sono appeso